Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, syukur, terima kasih kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, bidayah, inayah nang datang daripada Allah, sehingga malam ini kita masih ada umur, dan terlebih Allah Subhanahu wa Ta'ala maizinakan kita berkumpul di sini, kita tanamakan niat handak menunaiakan salah satu kewajiban kita, fardu ain di antara fardu nang lain, yaitu dalam hal menuntut akan ilmu. Mudah-mudahan kita dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala berataan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi kita menyambung dalam kitab Khamsumi'atin, 500 sunat, sunnatin min sanani shalah, daripada sembahyang. Jadi 500 di dalam kitab ini nang dikarang oleh Al-Habib Muhammad bin Ali Al-Idrus, seorang guru besar di Tarim Hadrami. Beliau menulisakan dalam kitab ini ada 500 sunat di dalam pelaksanaan sembahyang kita, lah. Karena dalam sembahyang itu ada sunat ab'ad, ada sunat hay'at. Jadi ada sunat ab'ad, ada sunat hay'at, lah. Jadi malam ini kita menyambung nang ke-70. Cuma kita buliki sedikit dari nang ke-68, lihat di situ. Lah, nang ke-68. Ini sunat. Jadi kita sudah melewati ada beberapa hal kaini ja. Kita buliki dari nang ke-55, halaman 8. Lihati, dari nang ke-55, apa, 55, halaman 8. Yalah. Sunat di dalam sembahyang itu doa iftitah. Jadi doa iftitah itu sunat hay'at ngarannya. Gasan kita nitu sesudah takbiratul ihram. Nah, sesudah takbiratul ihram. Membacanya lah, doa iftitah. Perhatiakan bujur-bujur. Nang ke-56, doa iftitah itu dibaca perlahan. Arti perlahan itu, jadi pernah sudah kukisahakan ini. Jadi orang bebacaan sembahyang itu, apakah qiraat lah atau mutalaah? Arti qiraat itu dibaca. Nah, dibaca. Arti mutalaah itu di hati. Perhatiakan bujur-bujur. Jadi kalau pang handak nih sembahyang nih kada babacaan. Nah, kisah nang parak banar Allah Ta'ala nih kisahnya. Nah, lalu bediam aja. Ya kita tuh gin bediam aja gin, ya paham aja Allah Ta'ala tuh. Oh, kada. Jangan. Sembahyang itu harus qiraat ngarannya. Qiraat itu dibaca. Dahulu pernah urang itu betakun, di antara sahabat itu betakun. Ujar seikung, Rasulullah tu bebacaan, asal sembahyang tu bebacaan besuara kah, kada kah? Ujar seikung, aku kada tahu. Ujar seikung, aku kada tahu. Lalu ada seorang sahabat nang bepander, aku pernah melihat Rasulullah sembahyang. Aku melihat Rasulullah itu bebacaan. Jadi ujar nang lain betakun, ikam melihat Rasulullah sembahyang tu, ikam duduk di hadapan kah, duduk di belakang, di mana? Dipastiakan bujur-bujur. Ujarnya, aku duduk di higa. Nah, ikam duduk di higa itu, di mana ikam tahu bahwa Rasulullah tu bebacaan sembahyang, sembahyang tu bebacaan? Apa ujarnya? Aku melihat janggut Rasulullah begarak. Nah, janggut Rasulullah nah begarak. Ai, ujar nang sahabat nang lain, amun melihat janggut Rasulullah tu begarak, wani lah ikam memastiakan Rasulullah tu bebacaan. Wani, ujarnya. Kenapa? Karena setiap janggut tu begarak, berarti rahang Rasulullah tu begarak. Nah, bila rahang Rasulullah tu begarak, berarti ujarnya Rasulullah tu babacaan. Nah, dibahas oleh ulama nang lain, sembahyang itu qiraat. Artinya tu babacaan. Dibaca, nih, jar kita berapa? Dibaca tadangar oleh talinga, dibaca perlahan. Nah, arti perlahannya itu, catat mun handak. Arti perlahannya itu, apakah waswis, apakah khams sambatannya. Waswis tu kaya apa? Nah, waswis tu kaya ini. Nih, misal, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Tadangar oleh urang di higa. Tu waswis ngarannya. Nang bujur nang mana? Khams. Khams itu dibaca mengikuti napas. Caranya kaya apa ini? Bismillahirrahmanirrahim. Jadi seolah sambil berhinak, tapi terdengar oleh telinga, jelas lah. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Jelas lah? Terdengar gitu? Nah, itu ngarannya kada nyaring. Jadi qiraat cuman dalam bentuk khams bahasa Arabnya. Khams itu basuara mengikuti napas artinya. Jadi gamat banar, perlahan. Cuman jelas terdengar oleh talinga. Tapi lah, bila ikam nyaring bebacaan, kaya ini nah, misalnya, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Itu waswis ngarannya. Waswis itu nyaring terdengar oleh orang di higa. Nah, jadi sembahyang itu qiraat. Perhatikanlah, bila kada bebacaan, itu apa sambatannya? Mutalaah. Jadi sembahyang itu hukumnya qiraat. Jadi mun ada orang membahasakan, ada bekisah orang misal, wah, jar sembahyang tu kada usah bacaan lagi, bepajam aja gin. Allah Ta'ala tu tahu aja, jar lah. Allah Ta'ala tu maha tahu, apa bebacaan lagi lah, kaya itu lah. Oh, kada boleh, harus dibaca qiraat. Jadi sembahyang itu qiraat, dibaca. Nah, bacaannya itu apakah nyaring oleh orang terdengar sampai jelas orang di higa mendengar? Jangan. Jangan. Apakah kada bersuara? Jangan. Jadi membacanya itu jangan waswis, artinya nyaring sampai jelas orang di higa mendengar, jangan, kada boleh, karena terganggu orang di higa. Nang bujur itu kaya apa? Khams. Khams itu artinya itu dibaca perlahan mengikuti nafas. Nah, caranya kaya apa? Nah, kaya ini. Allahu Akbar kabira. Sambil ingat. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Jadi sambil ingat aja. Nah, itu nang bujur. Jadi bila nyaring jua sedikit sampai terganggu orang di higa, hukumnya pulang luput. Jelas lah? Jadi nyaring banar kada boleh, itu waswas ngarannya. Gemet banar kada boleh jua. Artinya tu khams itu dibaca sambil bertarap, seolah beiringan lawan napas kena. Ya, jauh tu. Lah, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Sampai bilang, amun kaya ini kan, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, rahmanir. Nah, itu nyaring ngarannya, orang di higa kasihan. Terganggunya, makanya dikatakan waswis. Gangguan, pahamlah? Nah, sejak tumatan babila membaca nang kaya itu, tumatan babila? Tumatan takbiratul ihram. Jadi takbiratul ihram sudah kaya itu. Nih kita mambulik, karena kita ini sudah masuk banar, seharusnya kan sudah 70 nih membaca amin lah dengan mat. Nah, dengan mat sampai ke situ sudah. Jadi kita bulik sedikit nang terdahulu. Kita bahas sedikit dalam kitab Asrar Shalah lah. Kitab nang terdahulu. Dalam kitab nang terdahulu dijelasakan kenapa urutan nang kedua sembahyang itu lah dalam takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu di situ bisa diharamkan, gitu lah. Padahal itu maksud penulis, takbiratul ihram itu bisa membatalkan sembahyang, paham lah? Bisa membatalkan sembahyang. Makanya ujar ulama, kada sedikit sembahyang urang nang tertolak karena kada bujur sujudnya aja. Sujudnya aja kada bujur, sudah tersalah. Kenapa? Karena inya kada mencukupi syarat lawan rukun. Nah, apalagi takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu ada tiga. Nah, tiga perilakunya. Lah, tiga perilakunya. Fi'linya ada, qaulinya ada, lah, qalbinya pun ada. Jadi kalau urang ada menyambat, artinya kita sembahyang ini cukup. Ini bekisah nih lah, ini kada guru, kada bekisah. Bah, sembahyang itu ujar, coba lihat datu anu tuh. Kada nang apa-apaan lagi, langsung aja kita, ya, Allahu Akbar, kada usah bekasatan lagi. Oh, kada boleh. Kada boleh. Antara bacaan itu, nih, waktu kita takbiratul ihram lah, lawan kasat itu muqaranah ngarannya, paham lah? Muqaranah itu beiringan antara bacaan lawan niat. Ini bedalam akan terus nih. Makanya kena satu ketika bisa kubuliki, ya lah. Satu ketika kita buliki pulang. Arti muqaranah itu, waktu membaca lawan niat itu hampir beriringan. Jadi Allah Ta'ala itu handak perlu kepastian kita sebujurnya. Apakah Allah Ta'ala itu kada tahu? Wah, Allah Maha Tahu. Apakah Allah perlu, artinya kada usah besambat lagi Allah mengerti? Allah Maha Mengerti. Cuman Allah Ta'ala itu handak pengakuan kita nang pas, paham lah? Nih contoh. Lah, ini contoh. Berdiri kita sudah. Ini kita berdiri. Berdiri handak misalnya sembahyang maghrib, misalnya berdiri sudah, perhatiakan nih, bujur-bujur. Karena bila inya kada beres di sini, sembahyang ini bisa merusakan nih. Karena satu-satunya perilaku nang qauli, fi'li, qalbi itu ada di takbiratul ihram. Niatnya pun ada di takbiratul ihram. Contoh, ini bukan contohnya. Di waktu kita mengangkat usalli, jadi berdiri kita sudah. Bujur aja, kita ini kan sudah apa, handak apa, sudah parak waktu, ya, kayak subuh, zuhur, asar, maghrib, nah, parak waktu, bersiap sudah, mandi sudah, berbaju sudah, berwudu sudah. Bujur aja, kita ini handak bersiap, berniat handak bersembahyang, misalnya subuh atau zuhur atau isya atau maghrib lah, atau asar. Itu kan niat. Nah, setelah itu kan kita berdiri nih. Berdiri kok. Berdiri kita. Lalu kita apa nang kita ucap? Pertama kali kita berdiri betul dulu. Berdiri betul. Lalu kita berucap, "Usalli." Kayak itu lah. "Usalli." Itu berucap. Cara membacanya apa? Khams. Kecuali imam. Khams itu dibaca mengikuti napas, lah, sholat bernapas. Perhatikan ini, karena di sini ada qaulinya, ada fi'linya, ada qalbinya. Makanya itu kita ini apa, kita ini khatam, tapi belum habis terbongkar, belum habis mengupasnya, belum lagi, belum habis membongkar. Jadi kalau pang mata-mata sakali khatam tuh, tuntung sudah, kada boleh, jar guru. Minimal kitab tuh jar kawa tuh tiga kali khatam. Tiga kali khatam. Jar guru bahari kita, guru tuh nyampaiakan jua bahari, amun ikam nang ngaji, mengaji kitab Darun Nafis, itu justru nang bagus tujuh kali khatam, tujuh buting guru nang menyampaiakan ikam. Tujuh kali ikam hatamnya. Nah, kita minimal tiga kali dulu. Jadi kita biliki. Ini kita bacakan nih. Apa samalam, ya, bisa benang buka kitab Asy-Syarah Shalah. Lihati, takbiratul ihram itu bisa mengharamkan, katakanlah. Artinya di situ bisa membatalkan sembahyang, pahamlah? Bila takbiratul ihramnya sudah membatalkan sembahyang, sembahyang nang kita gawi selanjutnya itu napa ada? Cuma kita dapat pahala salawat, dapat pahala Fatihah, dapat pahala ayat, dapat pahala syahadat, itu banar lagi. Dapat pahala napa? Tasbih. Subhana rabbil a'la wa bihamdih, subhana rabbil azim wa bihamdih, itu banar lagi. Nah, makanya sembahyangnya tertolak. Contoh, usalli, jar kita kala, bujur-bujur apa kita? Usalli fardal maghribi atau usalli fardal isya arba'a raka'atin, ya, mustaqbilal qiblati, adaan, imaman atau makmuman, lillahi ta'ala. Kaya itu kalo. Perhatiakanlah bujur-bujur. Pahami, kena betakun mau kurang-kurang. Lalu kita sudah berucap kalo kah? Nah, kita mangkat takbir. Semalam sudah dibahasakan tangan kaya apa sudah kalo. Nah, di situlah muqaranah. Arti muqaranah itu, dikala kita membaca itu, nang Allah. Nah, muqaranah itu lalu niat di hati ini nang bagus itu beriringan, pahamlah? Allah Ta'ala itu seolah-olah betakun lawan kita nih, tahulah. Seolah-olah Allah Ta'ala itu betakun lawan kita. Nah, kita kan kaya Allahu Akbar, kaya itu lah. Allah Ta'ala itu tahu ai. Kita tuh sembahyang isya, sembahyang subuh, tahu ai. Cuman Allah Ta'ala ini handak minta kepastian. Nah, Allah, lalu ujar Allah seolah betakun, "Baapa ikam?" Ulun sembahyang, sah jaku sembahyang. Sembahyang apa ikam? Subuh, ya Allah ai. Usalli fardhu subhi. Berapa rakaat? Dua kah, tiga kah, empat? Kada, ya Allah ai, dua aja. Menghadap ke mana ikam? Mustaqbil qiblati. Ulun, ya Allah, menghadap kiblat. Lah. Ni imam kah makmum kah ni? Kada, ya Allah ai, makmuman. Jadi makmum. Tunai kah utang kah, bayar utang kah ni? Ini bayar utang kah tunai kah? Artinya bila tunai itu kan adaan. Bila bayar utang kan qadaan. Kada, ya Allah ai, ini tunai. Kada, ya Allah ai, ini bayar utang. Berarti qadaan lah. Gasan siapa sembahyang ni? Gasan ku kah, gasan ikam kah, gasan urang kah? Gasan pian, ya Allah ai. Makanya lillahi ta'ala. Sah jaku, nah, ulun, ya Allah, sembahyang, nah, maghrib. Berapa rakaat, ya Allah Ta'ala? Ulun kada ampat, kada lima, kada dua, kada satu. Ulun sembahyang maghrib tiga rakaat. Itu, Pak. Usalli fardal maghrib. Yalah. Salasa tiga. Ka mana hadap nih, ya Allah Ta'ala? Ulun menghadap kiblat. Ya kata, mustaqbil kiblati. Adaan atau napa? Qadaan. Napa, ya Allah Ta'ala? Tunai kah, gasan bayar utang kah? Kada, ya Allah ai, ulun tunai. Dah. Sudah kata, adaan. Gasan siapa ikam sembahyang ni? Gasan nang siapa? Kada, ya Allah ai, gasan pian. Nah, lillahi. Itu tuh beiringan, itu pengakuan ngarannya, paham itu? Itu pengakuan, ini jarang dibahas urang ini. Sebujurnya Allah Ta'ala itu tahu yang bujur, tahu bila maghrib tiga, ya Allah Ta'ala. Menghadap ikam ke kiblat, ikam tunai karena aku. Tahu ai aku, ikam kada jadi imam, kada jadi makmum, aku tahu ai. Cuman aku handak kepastian nang ucapan ikam itu sesuai lawan hati ikam. Hanyar nah kita Allahu Akbar. Angkat pulang bujurakan sekali, kita keluar. Iyalah, nang terdahulu. Jadi, itu tuh membacanya nang bagus muqaranah ngarannya. Arti muqaranah tuh hampir beiringan antara nang kita Allahu. Nah, muqaranah itu apa? Hampir beriringan lawan nang ada di hati tadi. Nang apa nang kita kata tadi? Contoh, syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Hati kan menyahut apa nang dikata nang ini tadi nah. Nah, pahamlah? Jadi apa nang dikata dan dibuntung tadi, nang itu jua di hati. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Aku bersaksi Nabi Muhammad itu hamba dan kekasih Allah. Jadi apa nang dikata di muntung ini, nang kaya itu jua nang di hati. Jelas? Jadi dikala kita takbir itu, nah, jar kita, usalli fardal isya arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan atau apa, qadaan makmuman lillahi ta'ala. Nah, lalu kita bersarah, sah jaku sembahyang. Sembahyang apa nih? Ulun ya Allah hai kada basubuh, ulun kada baapa, kada baasar, ulun kada maghrib, kada isya, ini ulun bajuhur. Nah, misalnya nih, ulun ini baisya, oh, catat malaikat. Ini kana tarus nih. Eh, malaikat, catat. Berapa rakaat? Arba'a, empat. Ke mana hadapnya? Ke kiblat, catat kiblat. Jadi imam kah, jadi makmum kah? Jadi makmum, catat jadi makmum. Tunai kah, bayar utang kah? Tunai, catat malaikat bayar utang. Apa? Tunai. Gasan siapa? Gasan pian lillahi ta'ala, catat malaikat, ujarnya gasanku. Nah, ini. Itu takbir. Takbir itu. Makanya di situ andakannya dikala kita apa? Fi'linya kita mengangkat nih. Yalah. Qauli nang dikata qalbi nang di hati, tiga buting. Jadi ada fi'linya, qaulinya, ada qalbinya, itu takbiratul ihram. Di takbiratul ihram itu nah ada tiga buting itu masuk berataan ini. Makanya ujar kitab di Asrarus Shalah nang dikarang Syekh Abdurrahman Siddiq, ujar sidin apa? Itu kan fi'il zahiri kata sidin itu. Bila jar sidin takbiratul ihramnya rusak, ini bisa bebatalan ini. Bisa bebatalan ini, ke mana tujuannya? Jadi amun istilah kata kita kada bakasad, kada baapa, makanya apa kisahnya? Harus. Nah, di situ bujur-bujur. Makanya ujar kitab apa Asrarus Shalah, salamnya. Salamnya itu nyata ai doa jadi selamat. Cuman catatan sembahyangnya kaya apa itu? Karena dikala takbiratul ihramnya tadi sudah rusak di takbiratul ihram itu nah. Jadi pahamakanlah cara membacanya. Makanya bujur-bujur apa nang dikata oleh lidah, di situ jua nang ada disambat di hati. Nah, sembahyang itu kan ajaran didikan, itu kalo. Sembahyang itu kan ajaran lawan didikan. Ada ajaran, ada didikan di dalam situ. Dikala takbiratul ihram aja, muntung nang mangata tu nah harus sesuai lawan di hati, itu ajaran hidup. Ajaran hidup. Bila muntung kaya ini, hati kaya itu jua. Lalu kurang sesuai antara zahir lawan batin, zahiran wa batinan. Kenapa? Allah Ta'ala itu, jadi bila bagus zahirannya, wa batinannya bagus jua, itu sudah memakai sifat daripada Allah. Asmaul Husnanya apa? Zahiran wa batinan. Han? Ada zahirnya, ada batinnya. Jadi amun inya nang di luarnya bagus, tapi di dalamnya kada, berarti zahirnya bagus, dalamnya kada, ini kada sesuai ngarannya. Jadi urang itu, makanya urang balasan urang tasalah ka apa kah, apa nang di hati, nang di dalam, nah itu jua takaluarakan urang. Kada berahasiaan lagi gitu urang, anu-anu urang kada indah kaya itu nah, nang di luar luar sama aja lawan nang di dalam. Karena di apa, takbiratul ihram itu kita sudah diajarakan. Nah, diajarakan kaya apa kisahnya supaya nang dikata tadi sesuai lawan di hati. Nah, di hati itulah ngarannya pengakuan, pahamlah. Setelah kita pengakuan tadi, nah, ulun sembahyang ya Allah lah. Nih, ulun sembahyang misalnya Isya, ulun mangadu lawan pian ampat rakaat ya Allah hai, menghadap kiblat ya Allah hai nah, ulun jadi makmum, ulun jadi imam, ini bayar tunai, ini bayar utang, qadaan. Nah, semua ini gasan pian, bepadah tuh. Bepadahlah lillahi ta'ala. Setelah itu apa sambungan? Lihat di kitab. Makanya di sambungan ini kita disuruh membaca doa iftitah. Hanyar mangata pulang pengakuan tadi tu nah, dibujurakan pulang Allahu Akbar. Allah nang maha besar, kabira. walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Apa ujungnya? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mina ya Allah, sesungguhnya sembahyang ulun, inna salati wa nusuki, ibadah ulun, wa mahyaya, hidup ulun, wa mamati, mati ulun, lillahi rabbil alamin. Berapa kali pengakuan? Tadi di kala waktu takbir tadi apa? Lillahi, gasan siapa? Ya Allah Ta'ala. Ikam sembahyang ni gasan siapa? Gasan pian. Amun gasanku, gasan ikam kadada lah. Inggih. Gasan siapa ikam sembahyang? Anu, gasan urang nang dudukan nang malihat tu, ya Allah. Oh dah, kada apa-apa. Catat malaikat, gasan ka situ. Gasan siapa ikam sembahyang ni? Gasan ulun jua. Ada kisah seorang ahli ibadah. Seorang ahli ibadah, inya merasa sembahyangnya gasan inya. Ternyata setelah ditimbang, banyak rahmat Allah Ta'ala sakalinya pada ibadahnya. Nah, inya. Jakanya gasan Allah Ta'ala disimpanakan, tapi gara gasan inya lalu kada dicatatakan. Nah, di situ andakannya. Di doa iftitah itu pun kita mengaku gasan pian ya Allah hai berataan nih. Dua kali mengaku sudahlah. Dua kali. Kenapa? Karena jar hadis nang kita baca ni kena dikubur, nang dihisab apa? Sembahyang apa? Artinya sembahyangnya bila bagus, arti bagus itu ya itu sesuai dengan rukun, dengan syarat. Sesuaiakan. Sesuaiakan bujur-bujur, itu kada kawa dikaku. Nah, nang ampun kita, iya sunat hayatnya. Nah, iya nang kita pelajari ini. Nang tadi itu atnya, itu buat urang. Pengakuan ini itu kita apa lawan Allah Ta'ala. Nah, kaya apa pulang caranya cuma takbiratul ihram, kaya apa nyaring kah jua, tetap qiraat. Tetap qiraat. Arti qiraat itu dibaca nyaring. Nah, nyaringnya itu siapa? Khams. Khams itu hanya terdengar oleh telinga surang. Cara membacanya itu diumpatan lawan napas. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, mana? Allahu Akbar. Amun nyaring banar itu waswis ngarannya. Bilanya khams itu apa? Bersuara maumpati nah, napas. Ini bulak-balik nah, aku putarakan nah, bulak-balik supaya kita paham lah. Supaya kita paham nih. Mudah-mudahan ai amun kita nang katuju penggawi ini nih, sakali menggawi itu jadi gitu nah. Daripada banyak menggawi tapi kada masuk catatan. Banyak menggawi tapi kada masuk catatan. Nah, kaya itu jua membaca doa iftitah, membaca doa iftitah itu di sini lihat nang ke-56 perlahan. Fatihah itu kan perlahan jua. Semuaan perlahan. Jadi di kala kita baca perlahan tadi, oh ternyata kita sudah dapat pahala sunat. Perlahannya itu seapa? Ya khams tadi. Nyaring banar kada, gemet banar kada. Gemet itu terdengar oleh telinga. Nyaring banar kita mau merusak orang sebelah pulang. Orang sebelah pulang nang merusak, dirusaki. Nah, banyak nih nang diharapkan sembahyang itu bila kita mengganggu orang di higa, terganggu orang di higa, kita pun kana jua, rusak jua kita. Banyak halnya, kada nang di masalah bacaannya kada. Kalau pun masalah bacaan aja kah nang mengganggu orang di higa kada. Hati-hatilah. Atau tangan kah misalnya, Allahu Akbar, yalah, sudah orang di higa. Sudahnya nintu, sudahnya atau jua, atau jua akibat kada menjalanakan mandi kada lah, mandi sudah kada, sunuhan mandi 3 hari nang lewat kada bersabun pulang. Minyak harum, minyak harum murah kan, itu kuya minyak harum dulu lah, takuya. Bau pulang sampai urang di higa tu bebau-mahung jua. Misal, nah sembahyang, uma urang di higa tu jaka kada bakiam, bau mahung awak nih, terganggu urang di higa, kada kana lah, kana jua surang. Sedangkan suara tadi ja nah, suara tadi ja nyaring sedikit, waswas tadi, nyaring sedikit, terganggu urang di higa, rusak jua mun kita. Nah, dipelajari behimat. Jadi jangan jua kada bersuara, karena hukum sembahyang tu qiraat, jadilah. Bilanya kada bersuara itu ngarannya napa? Mutalaah. Bila mutalaah tu ya kada bersuara. Nah, kan kena. Gini lah. Kada bersuara, artinya itu dikisah nang khusyuk ke Allah Ta'ala, oh kada boleh, harus bersuara. Karena Nabi itu sahabat mengisahkan sampai bergerak jua rahang sidin lah. Itu cara sembahyang. Jadi iftitah itu dibaca perlahan. Jadi nang ini kubuliti ini supaya terkait lawan cara membaca, nyaringnya tuh kaya apa, perlahannya tuh pun kaya apa. Nah, nya. Diam antara takbiratul ihram dan doa iftitah. Jadi Allahu Akbar. Nah, waktu Allah itu kan kita ada pengakuan kita sudah. Jelas ya, Bro? Sudah pengakuan kalo. Allahu Akbar. Kaya itu lah. Bertahan lah, jangan kaya ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung kada boleh. Bertahan sejenak. Bertahan sedikit. Nah, kita bertahan satumat itu, memberi jarak itu juga pahala sunat sudah. Nah, ini hayat. Itu pahala sunat sudah. Nah, limbah itu seapa lawas diamnya, seapa diam sekadar subhanallah. Handap aja lah. Handap aja lah. Kaya mau aja subhanallah. Handap aja lah. Nah, kaya itu bertahannya. Artinya antara Allahu Akbar itu sampai membaca Allahu Akbar kabira. Nah, jaraknya itu seolah-olah membaca subhanallah. Nah, nang ka-59 membaca ta'awuz dan paling afdal itu a'udzubillahi minasyaitonirrajim, banyak min nafsi apa? Min nafthihi wa nafsihi wa hamzihi wa hamzihi. Jadi banyak. Atau auzubillah gin lah. Auzubillah. Dibaca begamat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hanyar Bismillahirrahmanirrahim, ujar imam. Dibaca. Nah, ta'awuznya itu dibaca perlahan. Jelaslah. Jadi a'udzubillahi minasyaitonirrajim itu jangan nyaring. Misal, ini kita jadi imam. Misal. Misal lah jadi imam. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Alhamdulillah. Habislah. Lalu baca kani, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, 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 Allah. Jadi di belakang lah. Kenapa? Tiwas baca auzubillah. Baca auzubillahnya kanyaringan. Nah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah, jadi di belakang lah. Tersalah lah, ada imamnya jua kada pintar. Kenapa baca auzubillah maka banyaring-nyaring? A'udzubillahi minasyaitonirrajim itu perlahan. Nah, kaina. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hanyar Bismillahirrahmanirrahim. Hanyar kaya itu. Jadi auzubillahnya itu perlahan. Dikala kita membaca auzubillahi minasyaitonirrajim perlahan, sudah dapat pahala sunat. Amun banyaring pang salah lah kada, cuma kada dapat pahala. Makanya kita cari hayat. Maka kita mencari hayat. Bila luput hayatnya berataan, ab'ad amrullah ta'ala tuh. Jadi cocok aja kita kada dapat apa-apa. Nah, inya. Dikala begamat membaca auzubillahnya. Auzubillahnya begamat. Nah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Begamat. Dapat pahala sunat sudah. Sunat apa? Hayat. Hayat itu gasan kita. Amun kita kaya ini pang, a'udzubillah, banyaring. Nah, jadi kada jadi dapat sunat. Kayanya apa? Kada dapat hayatnya, kadada. Pas ab'adnya ja nang timbul, ampun Allah Ta'ala berataan. Jadi kita ini mencari di sela-selanya itu nang ada hujungannya. Nah, itu. Karena sembahyang itu pun Allah Ta'ala. Sudah dipadahakan kalau tadi waktu takbir, gasan siapa nih, ya Allah? Gasan pian, ya Allah ai. Berapa rakaat? Tiga aja, ya Allah ai. Apa ngaran sembahyangnya? Maghrib, ya Allah ai. Tunai kah berutang? Tunai, ya Allah ai. Menghadap mana ikam? Menghadap kiblat. Imam kah makmum? Makmum. Hah, coba lagi. Nyaman mana kalo? Sudah bepadah, ya lah. Berujung kena habis ke Allah Ta'ala aja, gasan kita kadada. Nah, itunya. Perlahan dibaca antara ta'awuz dan doa iftitah. Jelas aja lah. Diamnya itu sekadar subhanallah. Nah, 53, 63-nya diam antara ta'awuz dan surah Fatihah. Diam jua pulang. Diam. Nah, kaya ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Langsung aja lah. Misalnya kayak ini, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah." Langsung muntung tuh nah, sekali sampai batangkup langsung menyambung, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah." Langsung kayak itu. Jadi dikala inya langsung tuh sudah kada dapat pahala sunat. Nah, dikala inya diam sejenak itu dapat pahala sunat. Nyaman banar kalo. Nah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Bagamat betahan satumat. Hanyar "Bismillahirrahmanirrahim." Betahan satumat. Betahan. Dapat pahala sunat inya. Gasan siapa nintu? Gasan kita. Kenapa? Ya hayat. Ya kan sunat, ada sunat hayat, ada sunat ab'ad. Makanya sunat ab'ad itu bila inya salang tatinggal atau kada ingat atau terselisih atau bisa doa kunut kada membaca, inya menambah sujud sahwi. Kenapa? Itu ampun urang jangan dikurangi. Nah, sama dalam hidup. Bila ampun urang itu jangan dikurangi. Bah, lawan Allah Ta'ala tu kawa aja kurang labih, gitu lah. Kawa aja kurang labih, oh jangan. Allah Ta'ala tu memang kurang labih, cuma Allah Ta'ala handak nang pas. Jelas lah. Makanya itu didikan sembahyang tuh. Nah, nang ke-65 menyambung bismillah dengan hamdalah pada surat Al-Fatihah. Disambung, menyambung bismillah dengan hamdalah. Ini ada dua paham. Ada nang langsung "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin." Ada. Tapi nang dalam kitab terdahulu dibaca satu-satu. Kenapa? "Bismillahirrahmanirrahim." Ayat pertama. Nah, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Dua. "Arrahmanirrahim." Tiga. "Maliki yaumiddin." Ayat keempat. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kelima. "Ihdinas siratal mustaqim." Ayat nang keenam. "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Tujuh. Ya udah. Bismillah satu. Alhamdulillahnya dua, Ar-Rahmannya tiga, Maliki yaumiddin ampat, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in enam, lima. Ya lah, Ihdinas siratal mustaqim enam, siratal tujuh. Amun tujuh itu seimbang lawan Allah menciptakan neraka itu tujuh lawang. Jadi neraka itu tujuh lawang. Neraka itu tujuh lawang. Mana imbangannya? Lihat imbangannya. Suratul Fatihah itu tujuh ayat. Dan di dalam Suratul Fatihah itu ada tujuh huruf nang kada boleh tabuat. Jelas lah? Fatihah itu tujuh ayat. Di dalam Suratul Fatihah ada tujuh huruf nang kada tabuat. Amun itu jangan diusahakan kana membacanya. Nah, surga itu pang berapa? Surga itu delapan. Di mana andakannya? Hadangi dahulu. Aku membaca kitabnya. Lah, hadangi dahulu. Jangan langsung betakun memotong di situ. Berapa tadi? Fatihah tujuh ayat. Lah, berarti neraka itu tujuh pintu. Surga itu berapa? Delapan. Mana imbangannya? Perhatiakan bujur-bujur nih. Perhatiakan lah. Nih, kita terusakan baca kitab lah. Tujuh sampai waladdallin. Berapa tadi? Tujuh. Kita cari delapannya. Membaca Suratul Fatihah itu dengan satu napas. Tebulik lah, nang saayat-saayat tadi lah. Nah, nang ke-67, mengulang kembali baca Suratul Fatihah jika ia terputus oleh zikir nang disunatkan di dalam salat. Kadada lah. Diulang, bilanya pagat diulang. Nih, nang apa, membaca Suratul Fatihah itu diulang, misalnya pagat, pagat. Tapi kadada, kadada di situ. Perhatiakan, 68, mengucap amin sesudah Suratul Fatihah. Amin itu masuklah di surah, di ayat masuklah. Di ayat Fatihah itu masuklah. Kada kalo kah? Kada kalo. Kenapa mah harus dikata? Dan cara mengatanya pun di dalam kitab nang mana aja, Di dalam kitab Hidayatus Salikin, barang siapa nang mangata amin itu, amin, jangan amin, kada boleh. A-nya itu panjang, min itu panjang. Lah, amun amin, lain arti. Amun amin, lain arti jua. Amun amin, lain arti jua. Nang bujur nang mana? Amin. Nah, bila mangata amin di dalam sembahyang, dalam suratul Fatihah, dapat pahala sunat sudah, hayat dapat. Nah, nyamannya dapat hayat tak? Itu dapat hayatnya tak? Kaya apa cara membaca aminnya supaya dapat? Suratul Fatihah ini habisnya berapa tadi? Tujuh lah. Habisannya apa? Waladdallin. Jadi membaca suratul Fatihah itulah di habis huruf itu hati-hati banar. Dihati ujar guru bari kan nah. Bila ikam mambuka muntung, ikam tasambat waw, kada bataha kada. Sedangkan hurufnya kaya ini, waladdall, ini muntung jangan buka. Waladdall, langsung ilat aja, naikakan. Ilat naikakan saja. Waladdall, ini ilat aja, kada buka lah. Waladdallin. Bila ikam bergerak, dibuka sedikit jadi waw. Contoh, ini lagi. Waladdallin. Terbuka kada? Nah, dawal. Nah, ini. Berarti itu menambah huruf sudah. Jadi, muntung ini, ujar guru bari, jangan sampai terbuka. Nih, nah, jangan sampai terbuka nih. Waladdallin. Nah, nya, ilat aja nang main. Nang ini jangan sampai terbuka. Nah, nah, jangan sampai terbuka. Bila sampai terbuka sedikit, itu jadi waw. Coba aku buka sedikit lah. Waladdallin. Nah, nya. Waladdallin. Bertambah waw kada? Bila ikam buka, itu ada waw. Tapi nang bujur, ini jangan bagarak. Nih, nah, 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 bibir nih, nah. Nah, ini jangan bagarak. Jangan dia, jangan bagarak. Itu balawasan jangan. Selama nang itu aja. Nah, ini nah. Lihatlah. Waladdallin. Ini kada boleh bagarak. Nah, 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 nah. Situ ya, nyatakan nih. Ini kada boleh. Bila ikam manggaraknya, bila ikam buka sedikit aja, masuk waw. Itu membaca Fatihah. Hati-hati banar, karena Fatihah ini ab'ad. Hati-hati banar. Ab'ad. Jadi, kaya apa aja sembahyang surangan? Iya. Sembahyang jadi imam? Iya. Jadi ini jangan terbuka. Nah, tadi lah, waladdallin. Jadi ilat aja langsung tunjuk ke atas. Waladdallin. Nanya, bila ikam balik, waladdallin. Waw kita buat. Jelas lah. Hati-hati banar lah. Ini halus banar ini, bukan kurang. Nah, mengucap amin itu sesudah suratul Fatihah. Kan surah Fatihah ini habis itu bila waladdallin, habis kira. Nah, amin ini kenapa bila waladdallin ini amin sambungannya? Amin. Cara membacanya baik dalam kitab lah, dalam kitab nang mana aja nih. Barang siapa, jar Rasulullah, membaca amin itu serentak, jangan ada nang badahulu, jangan ada nang kemudian. Misalnya begini kan, amin, serentak lah, serentak lah. Malaikat maaminakan jua gasan orang nang baamin tadi. Nah, di sini kita lihat kitab nang ini nih, ini kitab nang ini, lihat ya. Nang ka-69, baik jua sudah amin mengucap ya Rabbal Alamin. Jadi membacanya bila, nah lah, lihat nang ka-70-nya, membaca amin dengan mad. Mad apa nih? Mad tabi'i, mad apa nih? Mad apa nih? Dipanjangakan, berarti apa? Amin. Mimnya kada boleh bersabdu. Langsung aja amin. Nah, jadi membacanya A-nya panjang, mimnya pun panjang. Kada boleh amin, lain artinya. Amun amin, lain jua. Amun kaya pang, amin, lain jua pulang. Nah, lihat nang ke-70. Dipanjangakan. Nah, buliki pulang. Suratul Fatihah tadi kehabisannya nang ayat ketujuh berapa? Waladdallin. Tujuh kalo sudah. Sampai sini tujuh kalo. Amun ditambah amin serentak berapa? Delapan. Tercatat kada di situ? Kada kalo. Cuman disuaraakan. Nah, kada tercatat, tapi disuaraakan ulih serentak. Bila disuaraakan, apakah itu masuk ayat? Kada. Kada. Cuman bila ditambahkan jadi delapan lah. Surga itu berapa tingkat? Delapan. Surga itu delapan tingkat. Jadi surga itu bukan tingkat, lawang surga itu delapan, lawang neraka itu tujuh. Amun kada percaya lawang neraka itu tujuh, tulak ke sana, iyalah. Lihat surang sana. Nah, kaya itu pang kisahnya. Jadi surga itu pintunya delapan, apa, neraka itu pintunya tuh tujuh. Mana pulang bandingannya? Selain daripada itu, mana bandingannya? Ayo kita buka nih sedikit. Jadi malam ini kita tahan di sini ya, sakonah lah. Neraka tadi delapan pintu, iyalah. Hah? Kaluar, amun hanyar aku pandai mau padahakan delapan, kaya apa belajar? Setumatnya sudah kada ingat. Neraka itu tuh tujuh, surga delapan. Kita ambil, lah, kita ambil. Zuhur berapa rakaat? Ampat. Asar berapa rakaat? Ampat. Berapa jumlahnya? Delapan. Gayanya siang ke malam? Siang. Delapan tadi lawang surga apa lawang neraka? Lawang surga. Gawiannya siang. Maghrib berapa rakaat? Tiga. Isya berapa rakaat? Ampat. Tiga tambah ampat berapa? Neraka tadi berapa pintu? Tujuh. Gawiannya siang ke malam? Malam. Amun surga tu gawiannya jelas, nampak bagusnya. Gawian neraka itu pasti bakakadapan. Banyak nang bakakadapan, banyak basasembunyian. Urang manipu tu adalah batatarangan. Urang mancuntan tu adalah batatarangan. Urang manyambat urang tu adalah batatarangan. Bilanya bujur-bujur handak tarang, di hadapan, jangan di belakang. Jelas kada? Mancuntan itu supaya nang bagus di hadapan, tapi mun di hadapan mah kada mancuntan pulang lah. Ya lah. Manipu jua, manipu. Nah, manipu tu, wani lah urang manipu tu di hadapan lah? Terang-terangan ada lah wani? Jakanya terang-terangan, gawian siang ya lah. Jangan gawian siang tu kan gawian apa tadi? Gawian surga. Ya lah tuh, basasambunyian maaka-akali ya lah, maaka-akali. Di belakangan kada? Bila di belakangan tu gawian malam ngarannya. Gawian malam itu berapa tadi? Maghrib tiga, isya ampat. Berapa jumlahnya? Tujuh. Subuh ke mana? Subuh berapa rakaat? Dua. Setelah terbit fajar, kita diperintah gawian subuh sabah, sabahul khair. Subuh artinya pagi nang bagus. Subuh, gawiannya subuh berapa rakaat? Dua. Sampai-sampai di sembahyang subuh itu bukan berdoa. Jadi doa iftitah itu lain doa. Itu masuk rukun, pahamlah? Jadi jangan padahakan itu doa. Itu rukun. Kita berdiri mengucap, "Allahummaghfir lana fi man hadait, Allahummaghfirli fi man hadait," yalah, "Wa'afina, wa'afini," yalah, "Wa'afina fi man hadait, wa tawallana," bisa jadi imam, "fi man hadait." Itu ngarannya rukun, bahkan rukunnya at-at. Bila tertinggal itu, kita sujud sahwi. Itu lain doa. Itu memang masuk rukun di dalam melaksanakan sembahyang subuh. Cuman nang nyaman sesambatannya doa kunut sesambatannya. Nah, berapa rakaat di subuh? Kan zuhur tadi ampat, asar ampat. Sudahlah seimbang, surga itu delapan pintu. Maghrib kadap pada hari sudah. Tiga. Isya Malam kada nih? Tujuh. Nih gawian nang malam bilang kada bakakadapan nih, iyalah, basasambunyian, kada ada batatarangan. Ini gawian nang ini nih. Paham lah inya? Makanya jar urang handak urang guru bahari halus haja manyambat kena. Handak umpat juhur lawan asar kah, juhur handak umpat maghrib lawan isya kah? Ayo. Paham lah itu? Itu mantik. Nah, subuh ini pulang maknanya apa? Subuh itu berapa rakaat, Bu? Dua. Ujar Allah, setelah terbit fajar, ikam pilih haja dua. Pilih ikam. Sampai-sampai berdoa di situ baca doa iftitah, Allahummaghfir lana fi man hadait wa afina fi man tawallait. Oh, terus ikam berdoa situ. Sampai ikam habis. Allahummaghfirli, Allahummaghfir lana, bila jadi imam. Sampai berdoa, pilih ikam. Dua ni nah pilih. Mau ikam umpat juhur asar, mau ikam umpat maghrib isya. Mau ikam gawian siang atau mau ikam gawian malam, itu terserah ikam. Makanya berteberangan orang nih setelah sembahyang subuh tuh, nah masing-masing gitu kan. Ada nang ka sawit, ada nang bersiap ke kantor, ada nang tulak ke jauh, ada nang maiwak, ada nang handak maunjun, ada nang handak ke perumahan, tasarah. Pilih haja ikam. Apa nang ikam gawi, mau ikam handak umpat juhur lawan asar, atau ikam handak umpat maghrib lawan isya, pilih haja ikam, terserah ikam memilih. Itu subuh. Jadi rakaat sembahyang itu aja penuh makna, paham lah? Makanya tadi itu balapor lawan Allah. Nah, sah jaku sembahyang juhur. Berapa nih jar Allah, juhur ya Allah ai. Berapa rakaatnya? Satu kah, dua kah, empat kah, lima kah, enam kah? Kada ya Allah ai, empat aja. Mahadap mana? Mahadap kiblat. Jadi imam kah, jadi makmum kah? Jadi makmum aja ya Allah ai. Tunai kah, utang kah? Tunai ya Allah ai. Gasan siapa? Gasan pian. Iih ya Allah Ta'ala, kau terima. Nah, lalu berjalan. Bujur kada? Itu ngarannya pengakuan. Nah, di situ jadi urang membaca amin itu bila ditambah amin berarti delapan. Bila delapan bandingannya surga pun delapan pintu. Harapan kita apa? Makanya dibaca serentak. Amin. Mudah-mudahan ya kita tergolong lawan urang nang bagus-bagus, termasuk jua lawan nang delapan pintu, paham lah? Kalau kita ini modal gasan ke surga pina jauh banar modalnya, apa modalnya? Wah, kalau tuhuk misalnya nih, lolong di masigit, oh ya Allah Ta'ala masih jauh lagi, masih jauh lagi. Wah, aku ini sembahyang kada bertinggalan lagi waktunya. Oh ya Allah Ta'ala, gasan ikam kah handak, berarti ikam kada gasanku lah, kada kucatat nih. Nah, anu, aku tuhuk bersedekah, buka sekali melirik itu kubari pang sedekah. Ujar Allah Ta'ala masih banyak nang kembariakan, dikembariakan lagi. Nang mana lagi? Banyak lagi. Iyanya apa? Di situ pang kita menunggu rahmat Allah Ta'ala nang kita cari, rahmatnya. Apalagi diharapakan syafaat. Makanya kita menggawi hayatnya, hati-hati, mudah-mudahan dapat hayatnya lah. Sambung menambah malam ini. Nang ke-71 lah, kada mentasdikkan, kada mentasdikakan min ketika mengucap amin. Nah, jadi mun ada amin, kada dapat pahala sunat. Kada dapat pahala sunat. Amunnya nang kaya ini pang, amin, dapat. Catat malaikat ya Allah Ta'ala. Tuh, nya kada bertasdid minnya tadi. Catat. Amun bertasdid pang, peraya ja Allah Ta'ala, gasanku ja. Nah, inya. Makasih dapatan nang ini. Nah, inya. Teruslah. Nang ke-72 menyertakan makmum akan aminnya dengan amin imam. Apa jawab tadi sudah disampaikanlah, baimbai antara imam lawan makmum lah. Nang ke-73, makmum memperhatiakan bujur-bujur supaya amin itu beiringan dengan aminnya imam. Jadi makmum tuh benda bujur-bujur memperhatiakan. Nah, jangan bisilah jua. Bila jar imam, siap beiringan supaya jangan bepacah-pacah, pahamlah? Dapat pahala sudah. Nah, nang ka-74 manyaringakan amin pada salat nang nyaring. Nang kaya apa? Nang kaya jua, Pak. Waktu sumbahyang nang lain, kalau zuhur kan kadada aminnya kalo. Kadada kalo. Kalau asar kaya itu jua kalo. Maghrib, isya, subuh itu jua kalo. Nah, dinyaringakan. 76. Diamnya itu, masya Allah, 75, 75. Diam antara akhir suratul Fatihah dan amin. Nah, di sini nang pernah terjadi dahulu. Ini kisah kejadian bahari. Nang ayat itu tuh berdiam, nang sampai taabut bahari ya. Nang bujur tuh kaya ini. Misal nih, imam membaca, nah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Serentak lah. Imam ni lo diam. Limbah amin tu nang diam dahulu. Nah, dahulu itu kejadiannya, diamnya itu timbul ujung ayat nang timbul. Bi ni'mati rabbika fahaddits. Kenapa nang itu timbul? Sampat abut bahari, dilupak. Abut. Sampat nang handak bakaduan bahari. Nah, inya nang bujur itu apa? Diamnya itu sekadar membaca subhanallah. Atau ini baca apa? Surah Fatihah handak ayat lah. Nah, setelah waladdallin, Rabbighfirli wa liwalidayya wa jami'il muslimin. Jadi kita disuruh baca doa di situ. Seapa pulang panjangnya? Diamnya antara amin dengan baca surah nih. Seapa diamnya? Nah, subhanallah pulang. Coba kita perhatiakanlah. Akhir surah Fatihah dan amin. Diam dulu. Diamnya seapa? Imbangannya nih. Subhanallah. Satu, subhanallah. Limbah itu, lalu kita baca pulang, waladdallin. Di antara situ, kita disunatakan baca, Rabbighfirli wa liwalidayya wa jami'il muslimin. Berapa sudah jarangnya? Nah, diamnya itu pulang antara amin dan baca surah itu pulang sekadar membaca subhanallah. Ada nang maanuakan apa? Membaca apa? Diam itu nang kaya surah Fatihah nang bacapat. Jadi amun nang ini jadi digabungakan, pas setengah Fatihah nang kaya ini nah. Nang nyamannya adalah waladdallin. Amin. Kita kalau nah diam nah. Jadi makmum ni membaca Fatihah. Seapa lawasnya? Satangah. Ini kan baca subhanallah tuh. Subhanallah. Yalah. Sampat baca Rabbighfirli wa liwalidayya. Nah, itu lah nang dibaca. Membaca nang itu lah subhanallah. Jarak tuh membaca nang itu. Wali apa? Rabbighfirli lah wa liwalidayya wa jami'il muslimin. Hanyar Bismillahirrahmanirrahim. Kada langsung amin tu menyambung ayat, kada. Itu ada jarak, diam satumat. Nah, sabbihisma hanyar gitu urang basambung. Kada langsung kada. Kada langsung kada. Kada dahulu tu kada. Limbah waladdallin. Amin. Diam, kada ada lagi suara. Bingung dia makmum ni diri. Diam. Timbul suaranya apa? Bi ni'mati rabbika fahaddits. Nah, itu aja. Allahu Akbar kok. Ujar nang sikung, kayapa ini kisahnya? Nah, sampai camuh bahari lah. Dilupak bahari, abut bahari. Nah, jadi alhamdulillah, nang surang kakanakan surang, nang disurung urang bahari, nang kada bisa baurusan ya lah. Tapi urang bahari malajari, alhamdulillah, barakat dilajari ulih urang bahari, wani baurusan membujurakan hal. Nah, tumatan di situ udah belajar bahari, wani membujurakan. Nang dibujurakan, nang tatuha, salah kayanya kada. Kita membujurakan tuh handak sama-sama mudahan, sama-sama bagus, itu tujuannya. Itu tujuannya. Ya, tarusakan lah. Dan mana tadi? Nang ka-71. Oh, nang ka apa, 70, 80. Imam memperpanjang diam antara amin dan membaca surah pada salat nang nyaring. Siapa bacanya? Nah, lihat di situ, 81. Kada satu, siapa dia imam? Kenapa ukurannya suratul Fatihah? Supaya makmum ini, kan makmum itu kan amin. Kayak itu lah. Makmum kan baca surat Fatihah lah. Nah, bismillahirrahmanirrahim ya makmum. Alhamdulillahirabbil alamin. Baca Fatihah lah. Imam diam dulu. Siapa ukurannya? Seukuran membaca surah Fatihah. Lihat nang ke-81 tuh. Di situ andakannya. Jadi kada boleh, jangan makmum kan membaca Fatihah, kita jangan langsung menyambung ayat, jangan. Makanya diam dahulu satumat. Satumat seukuran membaca surah Fatihah. Surah Fatihah yang dibaca itu lebih ayat kah, lebih lagu? Jangan. Kenapa jua maka lawas mana bertahan nih? Ada aja aku membaca kitab juga belajaran. Ukurannya aku bertahan tuh membaca surah Fatihah. Kenapa jurang bertengah jam aku belagu jadi lah. Di hati, Bismillah, ya Allah, jam-jam bertahannya ini. Nah, luput pulang. Nah, makanya mengaji itu bujur-bujur diperhatiakan, ditakunakan supaya paham. Nah, nya. Nang ke-72, ketika diam itu imam lah menyibukkan diri berzikir. Jadi makmum tadi membaca apa? Membaca Fatihah, imam berzikir di hati. Nah, la ilaha illallah. Nah, jangan imam berdiam. Kenapa jua imam maka berdiam banar nih? Pina lain potongan. Oh, imam memikirakan pehumaan sekalinya belum berpupuk. Kenapa jua imam nih pina hayal nih? Sebujurnya di kalau dia makmum membaca Fatihah, imam tadi membaca zikir. Nah, nya nang ke-83, bacaan Quran atau zikir imam ketika itu dengan perlahan. Jadi imam tuh boleh berzikir, boleh baca Al-Quran, boleh, tapi dengan perlahan. Apa dibaca imam? Jangan diam. Nang ke-84, menjaga susunan apa Al-Quran pada nang ia baca sewaktu diam itu dengan surah atau ayat nang akan baca sesudah suratul Fatihah. Jelas saja lah. Jadi sesudah Fatihah itu ayat itu bersusun. Bersusun. Jangan kayak ini. Jadi imam waladhdallin, amin, bilang. Langsung aja baca ayat. Maksudnya bersusun itu dikiranya yang panjang dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadilah. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Panjang. Allahu Akbar. Pas rakaat kedua, Bismillahirrahmanirrahim. Dari Fatihah. Qul huwallahu ahad. Nah, tepaling. Dikiranya nang panjang itu bedahulu. Nang handap bedahulu. Padahal susunan itu kada selisih. Kaya apa kisahnya? Amun handak jua pang, ya misal Fatihah itu apa? Qul huwallah itu rakaat pertama, boleh lah, boleh. Nah, waladhdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sambung. Sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Boleh. Jadi qul huwallahu ahad tuh gabung lawan qul a'udzu birabbil falaq. Artinya bujur bersusun. Bersusun. Nah, rakaat kedua kena qul a'udzu birabbin nas. Kenapa boleh? Itu bersusun. Cuman kenapa qul huwallahu tadi apa dikawani? Karenanya handap. Ya ada ayat panjang, pertengahan, dan ayat pendek. Jadi qul huwallahu ahad boleh di rakaat pertama, tapi digabung lawan qul a'udzu birabbil falaq. Misalnya kada hafal ayat lain nih. Nah, ayat kedua kena qul a'udzu birabbin nas. Ini kada merasa qul huwallahu ahad handap, qul a'udzu birabbin nas dibacanya dulu. Kenapa? Inya tepanjang jari lah. Tepanjang. Kenapa jua yang tepanjang dulu? Lawan ya qul a'udzu birabbin nas itu kan ayatnya bedulu kalau turunnya. Nah, ading itu jua wajar bedulu jar, karena nang kakak bedulu. Jawabannya tuh itu akal. Kenapa jua yang qul a'udzu birabbin nas bedulu? Kada inya tadudi jar ayat tuh lalu ta'anum ngarannya jar. Kenapa didahuluakan? Wajar aja jar nang ta'anum tuh bedahulu bejalan. Qul huwallahu ahad tuh kan nang tatuha bedudi jar bejalan. Itu diukurnya bejalan. Jadi mun dalam ibadah itu diukur bejalan, layau ngarannya. Jadi qul huwallahu ahad itu boleh gabung qul a'udzu birabbil falaq. Falaq. Jadi susunan ayat itu nang bedahulu dahuluakan jua. Ini ada jua ayat pertama nang dibaca apa? Alam Nasyrah. Alam nasyrah laka sadrak. Di ayat nang kedua apa? Wadduha. Apa kisahnya? Ayatnya kada disusun. Nah, karena dikala kita menyusun ayat itu sudah kita dapat pahala sunat. Nah, baca sebagian apa? Sudah Fatihah itu dibaca itu bukan surah Fatihah lah. Bahwa adalah surat atau ayat nang ia baca itu susunannya sesudah surat Al-Fatihah, atau ayat nang ia baca itu sewaktu perlahan. Boleh. Atau dalam sembahyang. Nah, 86, membaca sebagian dari Al-Quran sesudah surat Al-Fatihah. Jelas saja lah. Nah, 88, yang ia baca itu tiga ayat atau lebih. Nang mana ini? Nang dikala tadi kan makmum baca Fatihah. Kita membaca misalnya nih, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam. Boleh. Imam nih, ini imam, makmum membaca Fatihah, makmum imam begamat membaca ayat. Tuh. 89, membaca Al-Quran sesudah surat Al-Fatihah pada sholat subuh, pada dua rakaat pertama surat fardu nang lain, kecuali makmum nang mendengar bacaan imamnya. Jelas saja lah, kan berfatihah itu kan pasti membaca ayat. Ayat nang mana? Nang penting bersusun lah, jangan terpaling-paling. 90, makmum menyimak bacaan imam. Dikala imam membaca ayat, makmum tu mendangarakan bujur-bujur. Makanya makmum tu diam, uma jar imam aja nang dapat pahala. Nya pulang nih. Imam aja nang kaya itu mun dapat pahala. Kenapa jua maka imam aja nang dapat pahala? Buktinya jar imam membaca dapat pahala, kita mendangarakan aja jar mau dapat pahala. Kada. Dikala ini, perhatiakan angka 90. Dikala kita menyimak bujur-bujur bacaan imam, kita pun dapat, imam dapat bacaan, kita dapat pendengaran, pahamlah. Amun imam haratan bebacaan, kita layau jua nah. Misalnya nih imam nah, membaca nih, "Wadduha," jar imam, "wallaili idza saja." Makmum ni nah, sambil badangar jua, ini bunyi walet siapa nang babunyi ni, jar imam lah. Nah, makanya kakanakan abut jua terdengar kita salah. Jadi kita tuh mendangarakan bujur-bujur. Jadi makmum dapat pahala bacaan, kita dapat pahala pendengaran. Nah, ini didangarakan bujur-bujur. Makanya nang ke-90 terlihat makmum bujur-bujur menyimak bacaan imam. Disimak bujur-bujur. Nang ke-91, makmum nang masbuk, nah, nya mengqadha surah sesudah salam imamnya, jikanya tidak sampat membaca surat ketika bersama imam. Hukum masbuk tahu jua kalo kita lah, menambah sarakaat amun ada nang tertinggal. Kaya itu nah. Contoh lah, waktu kita datang, ini kita datang. Imam ini sudah, ujar imam, "Waladdall." Kada sempat. Bebaya duduk berdiri, bebaya berdiri. Nah, ada orang sudah yang nih. Imam kita mendengar nih. "Waladdallin." Sedang kita ada, "Allahu Akbar." Masuk lah Fatihahnya, kada lah. Itu hukum masbuk. Kenapa kita tertinggal? Bujur aja rakaatnya, tapi bacaan kita tertinggal. Tapi ada dua versi. Ada nang madang kada, insya Allah kita buliki pulang kena, kita pahamakan, kita pacahi pulang lah. Kita bahasakan dengan cara lain. Nah, imam lain lah. Nah, satu surah nang sempurna lebih afdal dari sebagian surah. Jadi membaca ayat itu lah, membaca ayat dalam sembahyang tu, jangan istilah kata nang bagus, nang surang hafal bujur aja gin nang dibaca. Ini kada. Matang-matang handak supaya tahu mintuha tadi lah. Beristilah membaca ayat, membaca, menghafal ayat nih supaya terpanjang sedikit. Sedangkan di surang biasanya apa? Qul ya, qul huwallah, qul ya, qul huwallah. Limbah dapatnya handak supaya didengar mintuha, menghafal ayat lain. Kayaknya apa? Terpaling-paling membaca apa? Membaca ayatnya teputang pantil. Jangan, kada boleh. Nang bagus itu nang git surang aja. Artinya tu Allah Ta'ala tu Maha Tahu aja. Nah, makanya tadi sembahyang tu gasan mintuha kah, gasan Allah Ta'ala kah? Maka sudah dipadahakan tadi, dikisahkan tadi. Nah, itu arti lillah. Nang kanapa? Nang ka-93 membaca bismillah bagi urang nang baca dari pertengahan surah selain surah At-Taubah. Kenapa surah At-Taubah? At-Taubah tu jua kada bismillah. Jadi sebuting aja surah tuh, sebuting aja surah tuh nang kada bismillah ya surah At-Taubah lah. Kita ada kena. Nang ka-94 memanjangkan rakaat pertama dari rakaat nang kadua. Jadi rakaat pertama tuh kan kita dua rakaat lah sembahyang tuh. Dua tuh, nang pertama dipanjangkan, nang kehendak nang apa rakaat kedua dihandapakan ayatnya, paham lah. Misal, ya itu tadi ayat rakaat pertama misalnya wadduha, nang ayat kedua ya nang tahandap. Nah, kaya itu nah, paham aja lah. Jangan ayat rakaat nang kedua lebih panjang, rakaat nang pertama tahandap, tepaling jua ngarannya. Makanya begawi ibadah nih beilmu supaya tahu rukun lawan syaratnya, nang bagusnya kaya apa lah. Nang ka-95, bacaan pada rakaat kedua itu lah separuh dari bacaan rakaat pertama atau sebagian rakaat nang pertama. Jadi dihandapi sedikit. Jadi kalau kita handap sedikit itu dapat pahala sunat sudah. Sudah dapat pahala sunat sudah. Amun sama pun panjangnya kada dapat pahala. Maka kita mencari hayat. Nah, kita malam ini 95 sudah. Han lah, ya pakannya mengantuk han lah. Ini 95 sudah, insya Allah malam ini di 200 aja lah kita. Balakas sudah habis. Nah, mun ikam mendangar aja aku bacanya. Nang ka-96 pulang, supaya dapat pahala sunat, disunatakan bagi imam itu memperpanjang rakaat kedua supaya dapat bersama dengan oleh orang nang menanti sujud ketika apa, berdesakan. Jadi rakaat nang kedua itu dipanjangi jua sedikit bagi imam. Kenapa? Kalau pang ada orang nang tadi datang, itu maksudnya. Itu maksudnya supaya ada nang tadudi kah, ada harta duduk kah tadi, supaya sampat baimaman. Panjang lah sedikit. Nah, nyaman mana kalau caranya? Caranya mana lah? 96 disunatkan bagi imam itu mempanjang rakaat kedua, sudah jelas lah. 97 manyaringakan bacaan bagi orang nang sholat sendirian atau bagi imam lah, selain perempuan nang dihadiri laki-laki nang bukan mahram lah, bukan mahramnya. Jadi babinian misalnya sembahyang itu di rumah tuh kada ada lalakian, nang ada tuh apa, babinian aja, babinian aja. Cuma nang ada di rumah tuh apanya surang aja. Nah, surang aja lah, boleh banyaring lah. Kada was-was lah ngarannya. Was-was tuh kan bila ada urang di higa, paham lah tadi? Bila di higa tuh ada urang, was-was tuh banyaring. Itu membacanya khams, begamat. Bila surang-surangan aja di rumah, kada ada siapa-siapa, boleh banyaring. Perhatikan situ lah. Berapa tadi? 90 berapa? 96 lah. 97, menyaringakan bacaan bagi orang nang sholat sendirian lah, atau bagi imam selain perempuan nang dihadiri, apa, dihadiri laki-laki nang bukan muhrim. Nah, pada sholat subuh dan pada dua rakaat pertama maghrib dan isya dan sesudah sholat apa, Fatir dan Abdul Abbas duha lah, sholat duha dan sholat istisqa. Nah, dan pada sholat gerhana macam-macam, nah, kaya itu nah, itu gamat karena itu sunat. Mun sunat tuh paham aja menggawinya lah, kada nyaring. 97, menyaringakan perempuan di sisi mahramnya tidak senyaring laki-laki. Jadi bebinian itu boleh benyaring, cuman nyaringnya tuh begamat banar. Lah, begamat manyaringakan bebinian di sisi mahramnya. Artinya bilanya ada makmum jua nih, ada makmum, boleh lah bebinian tuh benyaring, silakan. Tapi nyaringnya siapa jua tuh? Khams jua. Jangan waswis tadi, supaya terdengar oleh seorang aja. Boleh. Tapi bilanya di situ ada lelakian, jangan bebunyi suaranya. Itu bebinian. Kenapa supaya jangan bebunyi bebinian itu? Supaya jangan ada yang tahu. Nah, itunya rahasianya tadi. Amunnya suara bebinian itu benyaring sedikit-dikit, jangan ada yang tahu. Makanya bebinian tuh kenapa auratnya ditutup ini, supaya jangan ada yang melihat, supaya jadi rahasia. Paham lah? Supaya jadi rahasia, jangan terbuka. Makanya bacaan suaranya pun ditutupnya supaya jangan terbuka. Itu bebinian. Jadi bila sama siapa bebinian ya pang bolehnya benyaring sedikit. Boleh benyaring sedikit, boleh. Bilanya ada bebinian jua mahram, jadi jangan bukan muhrim lah. Kada boleh aja bejalan lain muhrim ni aja. Muhrim itu lain artinya. Kalau muhrim itu urang nang behaji. Kalau mahram itu kada ada hubungan, kalau kada ada hubungan keluarga, paham lah. Antara muhrim dan mahram itu lain artinya. Ya kada boleh, kada muhrim juga. Maka muhrim itu urang beihram. Kalau mahram pang urang nang ada sangkut keluarga, itu artinya. Jadi biasa sambat tuh muhrim itu lain arti, mahram lain arti. Jadi bebinian lah, bila inya ada urang di higa tapi bebinian jua boleh benyaring sedikit. Bilanya lelakian ada, diam-diam, jangan sampai ketahuan. Nah, itu bebinian. Bebinian nang menjaga dirinya, jurang kaya itu lah. Jadi ada bahari kisah saking urang ni indah ketahuan urang. Ni karena sudahan mengantuk pang lah. Aku bekisah sedikit. Jadi urang tuh takutan banar. Nah, bilanya kisah ini menyarak nih. Bilanya kisah ilmu, mengantuk. Kenapa nah? Karena ilmu tuh membuat tenang. Kenapa kisah nang kada karuan tuh maka benyarak mata? Aja kisah. Ngannya kisah tuh mengeramput. Ini bila mengeramput tuh beres banar, mau mata caket. Wah, ini. Ya lah. Bila nang mengisi ilmu tuh kenapa? Ya itu Jumahat lah. Jumahat tuh lah. Bebaya hatib tuh naik mimbar aja. Ujar maaf, ujar muazin nih. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, jadi saya. Hanya ansitu wastami'u wa ati'u rahimakumullah sekali sudah. Nang kedua nah aja. Hilang kali. Padahal paling kencang 20 menit lah. Bangun, taguring aku jadi lah. Makanya liur pulang. 20 menit aja. Kenapa nah? Maka taguring, inya nyaman. Kenapa nyaman? Makanya di masigit urang beribadah tuh pasti pikirannya nyaman, mana mengantuk. Rupanya mengantuk malam ini masuk jua ilmunya rupanya ya lah. Nah, rupanya ketenangan tadi, lalu mengantuk gitu lah. Tapi ya kisah, ya jauh kisah tuh. Ini kisah apa tadi? Kisah rahasia bebinian ya lo. Bebinian tuh berahasia supaya jangan ketahuan urang saya. Jadi bahari urang tuh berumah tangga 7-8 tahun sudah berumah tangga. Berumah tangga kada bisi anak. Kada bisi anak. Badoa kada bisi anak 7-8 tahun sudah. Kenapa tahun nang itu timbul tes saja nukar tesan 2 bulan terlambat. Nah, 2 bulan sudah terlambat, ada begaris dua. Mengiyau ai lawan nang laki. Kan biasanya bila ada jua beisi keguguran, beisi keguguran, jadi jar urang, bah, jar urang kada jadi-jadi jua jar urang. Jadi pas nang itu terlambat 2 bulan, paham lah? Terlambat 2 bulan, limbah terlambat 2 bulan tuh mengiyau lawan nang laki. Abahnya jar. Jangan nyaring-nyaring bekisah. Nya binian gitu, nya harus rahasia lah. Jangan nyaring-nyaring lah bekisah. Aku ni sudah terlambat 2 bulan. Terlambat apa jar nang laki? Terlambat kada datang bulan. 2 bulan sudah. 2 bulan sudah kada datang bulan. Iyalah jar nang laki. Aja, aku behinip kada bekisah, ikam jangan bekisah jua lah. Iih, jar nang bini. Kenapa? Kalu ai timbul kada jadi pulang jar nang bini, memberi supan. Apa ujar mintuha pulang? Nah, 2 bulan sudah, iya pulang keguguran pulang. Jangan bekisah, kecuali abahnya ai, ujar nang bini, sudah kenal kena, hanyar kita bekisah, jar nang laki, sudah behinip. Kada lawas datang PLN mengatuk, nah. Assalamualaikum, jar PLN. Waalaikumsalam. Siapa? Aku, kami urang PLN. Baapa? Pian terlambat 2 bulan, ujar PLN. Bah, jar nang bini, pasti lakiku ni bekisah nih. Di mana urang PLN ni maka tahu? Maka aku ni terlambat 2 bulan sudah. Datang nang laki. Ujar nang bini, pian ni abahnya kada amanah lalu. Jadi laki apa? Juang, jangan bekisah ke lain. Tuh, urang PLN tuh. Tahu, ulun terlambat 2 bulan. Tadi kemarinnya. Ujar nang laki, kurang ajar buhan PLN ni, didatangi nang laki urang PLN. Eh, ikam di mana tahu biniku terlambat 2 bulan? Ujar urang PLN, ada catatannya. Ada catatannya. Di mana bisi catatan? Ujar nang laki, hapus catatannya. Ayo PLN, kenapa, Pak? Bayar. Bayar. Pian terlambat 2 bulan ada catatannya. Nah, ujar nang laki, kurang ajar. Biniku terlambat 2 bulan dicatat urang sakalinya. Amun aku kada bayar pang, ujar nang laki, kayapa? Kada apa, jar nang, cabut pun pian. Amun jarku dicabut, jar nang laki, apa gasan biniku? Ganti lawan lilin, ujar PLN pulang. Sakalinya urusan lampu, gitu, kada bayar 2 bulan. Nah, sigar kulihan. Ini kisah mangaramput lah laju. Bila kisah mangaramput, malah nyaman banar ya lah. Sigar awak. Aja sudah jadi dulu lah. Sudah aja, mudah jadi ilmu nang bermanfaat aja kisah lah. Mudah jadi ilmu nang bermanfaat, mudahan kita panjang umur sehat, kita sambung nang akan datang pulang. Kita berniat menuntut ilmu, nawaitu lillahi ta'ala kita, mudah-mudahan niat kita karena Allah lah. Kita handak tahu disuruh Allah, kita beilmu disuruh Allah, menuntut disuruh Allah lewat Rasulullah. Ujar Allah kaini kini, tasarah pian ja ya Allah lagi. Nang penting kami manggawi dah apa nang pian suruh, itu ja lah. Mudah-mudahan kita dapat syafaat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Al-Fatihah.